Też ja ukrywam złoto, więc myślę, że znajdę zrozumienie i radę. Żona moja jest w odmiennym stanie, a przybywam z daleka. I nie mamy ciepłego miejsca, gdzie mógłbym ją na noc zostawić. Proszę, przyjmij moją żonę i użycz jej ciepłego kąta. Jestem cieślą. Z chęcią pomogę ci w zamian za to naprawić coś w domu. Za pomoc dziękuję, ale mam tylko jedno pomieszczenie, więc nie mam za dużo sprzętu. Mieszkam z ojcem staruszkiem i mam 8 dzieci. Sami ledwo się mieści. Wiem jednak o miejscu suchym i ciepłym, lecz niezbyt wygodnym i poza miastem. Wygody nie są ważne. Powiedz, gdzie jest to miejsce, aby mógł tam zaprowadzić żonę. Trzeba wyjść północną bramę i iść ścieżką w góry. Tam znajdziecie groty dla zwierząt. Jest tam siano, słoma, jest cisza. Zwierzęta nie będą wam przeszkadzały. Dziękuję ci, dobry człowieku. Niech Bóg wynagrodzi ci twą pomoc w długim życiu i dobrym zdrowiu, abyś mógł się cieszyć mądrymi dziećmi. Mario, znalazłem jedynie miejsce za miastem. Ciepłe, suche, lecz wśród zwierząt. Jesteś godna lepszych warunków. Ale to i tak lepiej niż dostać się tu na ulicy. Chodźmy tam. To tylko jedna noc. Jutro już będzie lepiej. Może gdzieś znajdzie się miejsce. Mówiłam ci, że jest miejsce dla nas, którego nikt nam nie zajmie. Bóg przygotował je dla tego dziecka, aby nikt nie czuł się już więcej odtrącony z powodu swego ubóstwa. Dziękujmy mu za wiedzę. Jesteś, Mario, taka pogodna i wcale nie narzekasz, pomimo tak trudnych warunków. Chciałbym ja tak umieć patrzeć na ludzi i świat. Chodźmy już. Nadszedł czas, kiedy ma się narodzić dzieci. Już czas? Jak my sobie poradzimy? Kiedy tam przybyli, nadszedł dla Maryi czas na rozwiązanie. Czy to wydarzenie poważnie traktują? Coś tam słyszałem, gdy mówili o
kapłani, co prorockie księgi wnikliwie czytali i powtarzali dziwny werset: Emanuel, Bóg z nami. O Betlejem między sobą coś opowiadali. Czyli ty, królu Herodzie, cieszysz się nowym królem w narodzie? A może podążysz razem z nami za światłem i gwiazdą? Co się tutaj dzieje, kręci mi się w głowie. Niech ktoś tu nad nim... Co ja słyszę? Jakie dziecię próbuje zakłócić mój spokój na świecie? Może jeszcze tron mnie odbierze? Nie wiem, co robić, mówiąc szczerze. Pożegnawszy Heroda i jego pałace, podążyli magowie do Betlejem. Bo jakżeby inaczej? Gwiazda, kometa, co pięknie na niebie świeciła, do samego Jezusa ich zaprowadziła. Lecz spełnić prośby króla się im nie udało, bo w jego głosie wyczuli zdradę niemałą. Zresztą anioł, który im się we śnie objawił, inną drogą do domu ich zaprowadził. Tymczasem Herod siedzi i spisek knuje, jak nowonarodzonemu plany pokrzyżuje. Co się tutaj dzieje, kręci mi się w głowie. Niech ktoś tu natychmiast mi głośno opowie. O czym była mowa? Przecież ja tu królem. Więc cóż męstw letni, nic już nie rozumiem. Chrystus się narodził, król całego świata? Co przyniesie miłość narody pobrata? A co wtedy ze mną? Mam się oddać władzę? Mam oddać koronę? Jak sobie poradzę? Jakże piękna twoja dusza. Takie maleństwo niech siebie nie wzrusza. Tyś jest panem i mocarzem, tobie jest wszystko poddane. Ach, to ty, mały czarcie, poznaję cię po twym żarcie. Ale jak poradzić sobie z owym królem? Ja sam tego nie pojmuję. Zarządź wielkie zabijanie, niech żaden malec się nie ostanie. A może to twój syn chce ci odebrać władzę? Oszczędzić go, właśnie radzę. Hej, co się tutaj dzieje w tej mojej komnacie? Ja cię wcale nie znam. Czy wy ją znacie, tę postać dziwaczną, ubraną na biało? Oczyma dziwaczne i dziwaczne ciało. Kim jesteś? Odpowiedz szybko, ty wstrętna poczwaro. Jakbyś tutaj wlazła, ty okropna maro. I po co tu wtargnęłaś dziś bez zaproszenia? Nikt tu wejść nie może wszak bez zezwolenia. A ty co tu bredzisz? Dla mnie zaproszenie? Herodzie, nie widzisz? Naprawdę, kogo masz przed sobą? A więc popatrz dobrze. Jestem tą osobą, która tutaj przyszła, by cię wciągnąć do piekieł. Tam się będziesz smażył poprzez wszystkie wieki. Oj, oj, śmierć, ja się boję. Już tu dłużej nie ustoję. Moje nogi się ugięły, włosy dęba też stanęły. Ręce mi się strasznie pocą i zęby wszystkie wygodzą. Oj, oj, śmierć, ja się boję. Już tu dłużej nie ustoję. Popatrz, popatrz, mój słodziutki. Tak ci bardzo zmiękły nóżki. Popatrz, popatrz, słodko moje. Włoski ci na głowie stoją. Popatrz, popatrz, mój gołąbku. Drżą ze strachu twoje ząbki. Śmierci ty się bardzo boisz. Już tu dłużej nie stoisz. To i dobrze. O to chodzi, żebyś szybko się położył. Bo chcę skrócić cię w głowę. Zetnę głowę i gotowe. Proszę, zlituj się nade mną. Uczyń miłosierdzie ze mną. Oddam wszystkie skarby moje. Oddam złoto i koronę. Oddam tobie króla tron. Lecz oddal ode mnie zgon. Kostuś, Kostuś, nie miej tyle złości. Dam ci złoto, purpurę, okryj swoje kości. Ja w purpurach nie chodziłam i chodzić nie będę, ale królom głowy ścinam i ścinać będę. Kostuś, Kostuś, daruj życie. Nie. Rok. Nie. Miesiąc. Nie. Tydzień. Nie. Kujtuś, Kujtuś, do pomocy, bo mi śmierć zagląda w oczy. Nie bój się, będziesz w moim królestwie panował. Coś ty za jedna? Po coś tu przyszła? Po ciało, a ty po co? Po duszę.
Może razem dobijemy targ? Ja wezmę duszę, a ty ciało dalej darmo. Propozycja znakomita, a robota wyśmienita. Przecież tam ze śpiewem podążają wszyscy, którzy dobre serce mają.